الرحمن الرحيم. الحمد لله. ولا حول ولا قوة إلا بالله. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدين والدنيا والآخرة. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم, dan bersabda oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله. أما بعد, adapun sesudah itu, sesudah Nabi mengucap basmalah, hamdalah, salawat kepada sidin, فإن أصدق الحديث, maka bahwasanya sepaling benar habar, كتاب الله, adalah kitab Allah, Al-Quran. Karena langsung dari hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada mungkin dusta. Karena datang dari Allah, zat nang maha tahu segala-galanya. Jangankan Allah Ta'ala, wali-wali Allah Ta'ala haja. Bila kasyaf ni takana nang dibukaakan tuh tahu, nah, ikam ini, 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 tahu. Apalagi Allah Ta'ala. وإن أفضل الهدي, dan bahwasanya sepaling afdal jalan, هدي محمد, adalah jalannya Muhammad. Kalau huda petunjuk, kalau hadyi jalan. وشر الأمور, dan paling jahat perkara, محدثاتها, yang hanyar-hanyarnya. Yang hanyarnya perkara nang kadada di zaman Nabi, kadada di zaman sahabat. Amun ada haja petunjuk di zaman sahabat, itu sepaling baik jalan jua nang disuruh kita mangacak maumpati. Iya nang ngarannya disebut bid'ah. Jadi bid'ah itu nang kadada di zaman Nabi, kadada di zaman Khulafair Rasyidin, para sahabat. Amun di zaman Nabi kadada, ya bid'ah tu napa hukumnya jar? Nah, jadi bid'ah itu ada dua dahulu, ikam sekira tahu. Bid'ah itu ada disebut bid'ah hasanah, ada disebut bid'ah sayyi'ah. Bid'ah sayyi'ah tu nang ujar Nabi sepaling jahat perkara tu. Nang وشر الأمور محدثاتها. Sepaling jahat perkara tu nang hanyarnya perkara, ya bid'ah sayyi'ah, bid'ah nang jahat nitu. Seperti perayaan tahun baru. Nah, nitu. Amun di zaman Nabi kadada manyalaakan alili kambang sarai, marayakan tahun baru, maanu marcun, kadada. Tu lalu bid'ah tu kan perkara hanyar artinya tuh. Jadi sayyi'ah, jadi jahat karena mengandung unsur-unsur nang kada baik. Karena mengandung unsur nang kada baik. Baiklah, baurkisan, bamusikan, menyambut tahun baru. Lalu jadinya bid'ah tu jahat. Nah, seandainya perkara bid'ah tu nah, nang kadada zaman Nabi tu diisi dengan nang baik, maka bid'ah tu lalu jadi bid'ah hasanah, bid'ah nang baik. Contoh, nang kaya bamaulitan. Di zaman Nabi kadada Maulid Habsyi. Di zaman Nabi kadada membaca Burdah. Di zaman Nabi kadada. Tapi isinya maulitan tu napa gerang? Bamaulitan tu di zaman Nabi kadada, tapi isinya baik. Isinya napa? Salawat. Isinya napa? Memberi makani urang. Isinya napa? Menumbuhkan cinta lawan Rasulullah. Itu disuruh barataan. Basalawat, Allah nang menyuruh. Mencintai Rasulullah wajib hukumnya. Memberi makani urang baik. Nabi menyuruh. Lalu bid'ah itu memang kadada. Bid'ah tu arti itu memang bid'ah. Itu memang bid'ah karena kadada di zaman Nabi. Tapi jadi hasanah, jadi baik karena mengandung perkara-perkara yang baik. Han, itu. Jadi kada kawa dipukul barata. Oh, ini kadada di zaman Nabi, bid'ah. Kadada di zaman Nabi, bid'ah. Sasat, neraka. Oh. Itu pukul barata orang-orang nang kaya itu tu ceramah jangan bamik. Kamana-mana jangan pakai sapida mutur, apalagi mutur, karena di zaman Nabi kadada. Tu pakai unta aja kamana-mana urang tu suruh. Mana-mana baunta aja atau bakuda. Karena di zaman Nabi adalah sapida mutur, adalah mutur, dada kalo. Di zaman Nabi unta aja. Jadi baunta aja urang tu suruh. Mun saraba sasat semuaan, bila di zaman Nabi kadada sasat. Di zaman Nabi sasat. Nah, jadi ikam sudah tahu di sini nang dimaksud perkara nang hanyar, nang jahat itu ya bid'ah sayyi'ah, bid'ah nang jahat. Nang bid'ah perkara tu hanyar tapi mengandung sayyi'ah, mengandung kada baik. Kalau mengandung nang baik, nang kaya bamaulitan baik isinya, maka bapahala. Tapi ketika perkara hanyar itu mengandung perkara-perkara nang kada baik, maka itu jadinya badusa. Ya, sesambungannya nah. Wa syarral umuri muhdatsatuha, sepaling jahat perkara tu nang hanyarnya. Ya bid'ah, nang bid'ah perkara hanyar tu bid'ah. Maksudnya bid'ah nang mengandung kejahatan disebut bid'ah sayyi'ah. Nah, wa kulla muhdatsatin bid'atun, setiap nang hanyar tu bid'ah ngarannya. Wa kulla bid'atin, setiap bid'ah, bid'ah nang jahat tadi, bid'ah nang mengandung sayyi'ah, bid'ah nang mengandung perkara-perkara kada baik, nah itu dhalalatun, sesat. Wa kulla dhalalatin finnar, setiap nang sesat finnar, dalam neraka. Nang kaya mikrofon nih, mikrofon ini bid'ah, di zaman Nabi kadada, tapi karena mengandung kebaikan, sagan kita belajaran, bapahala makai mikrofon nih. Bapahala makai mikrofon, berkat kita bamikrofon nih, lalu dakwah kita lebih jauh, lebih nyaman didangar, lebih kawa menjangkau. Seandainya kada bamikrofon, santriah kawa lah mendangar? Kada kawa. Lain urang wali. Kalau urang-urang wali nitu, nang kaya di Jawa tu ada Kiai Hasan Genggong, Kiai Hasan Mangli ngaran sidin. Kiai Hasan Mangli, Mbah Mangli. Sidin tu bila belajaran kada bamikrofon, kada bamikrofon, kada bapengaras suara. Tapi urang bila mulai rumah tuh handak hadir ke pengajian sidin, Handak hadir pengajian sidin. Tiga pal lagi sampai ke majelis sidin tu, tiga pal lagi sudah mendangar ceramah sidin tu. Tiga pal lagi sudah mendangar. Ada mikrofon sidin nang banyak nang kaya apa haja jemaah tu nang hadir ke pengajian sidin mendangar ceramah sidin tu. Kada bamikrofon sidin. Itu urang wali. Mun saurang ini napa? Wali kada. Mengaku, mengaku aku wali, jadi wala. Urang wali kada, napa kada? Oh, kada mikrofon, kisah handak menimbul karamat. Dosa bemikrofonan. Guringan lagi nang mendangar jua. Kadangaran kada ceramah. Belajaran. Mana ini nah? Sampai anunya aja pacul ya bisa. Sudah. Atatkumus sa'atu baghtatan. Jadi, wa kulla dhalalatin finnar, setiap sesat itu dalam neraka. Maksudnya, bid'ah nang jahat itu sesat, kemudian setiap nang sesat tu dalam neraka kena. Atatkumus sa'atu, datang akan kalian kiamat, baghtatan, mendadak. Kada bahabar-habaran kada. Kaina Jumat dudi kiamat. Nang jelas kiamat itu harinya hari Jumat. Pabila, pabila? Wallahu a'lam. Bu'istu ana, dibangkit aku, was-sa'atu, dan kiamat. Hakadha, seperti ini, jar Nabi. Aku dibangkit, was-sa'atu, bermula kiamat, hakadha, seperti ini. Seperti ini napa? Nabi mengisyarat, wa ini antara ini nah, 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 ini nah. Dibangkit aku, was-sa'atu, kiamat, wa hakadha, seperti ini. Nah, Nabi marapatakan antara dua jari sidin, jari tunjuk dan jari tengah. Nah, parak banar artinya. Nabi itu di alam roh sudah lawas. Lalu Nabi dijadikan Tuhan Nabi akhir zaman. Tanda kiamat sudah parak. Jadi awal-awal kiamat itu tandanya, tanda-tanda, tanda kiamat kecil itu dibangkitnya Rasulullah. Jadi dibangkitnya Rasulullah itu merupakan tanda kiamat kecil. Umur dunia ini sudah miliaran tahun, lawas sudah. Pasti hancur. Pasti hancur. Sebelum manusia ada, dunia ini sudah beisi. Zaman siapa nama menghuninya? Ya, bangsa jin. Bangsa jin. Ketika bangsa jin berbuat kerusakan, ya, malaikat dikirim Tuhan untuk napa, memerangi bangsa jin tuh. Ya, nang bangsa jin tuh anu, buhannya bekisar ke laut, ke atas gunung, ke hutan-hutan. Bangsa jin tuh. Kalau binatangnya napa? Zaman dinosaurus, ya kalo. Nah, itu tuh menghuni bumi ini sebelum kita nih ada sudah. Lawas banar bumi kita nih sudah. Cagaran hancur sudah. Bahkan ada ilmuwan nang meramalkan kiamat itu terjadi tanggal 2 bulan 2, bahkan tanggal 12 bulan, ya kah? Tanggal 12 bulan 12 2012. Semalam ada kalo tanggal 12 bulan 12 2012. Bah, caka tidak ikam kada sawat kawin. Kada sawat lahir jua. Yalah. Hasan belum lahir kira-kira tuh. Masih dalam produksi aja tuh. 2012 kiamat. Ada jua nang meramalakan kena tanggal 2 bulan 2, 2022. Wah, parak banar kiamat lagi nih. Kada sawat tamat pesantren. Rahasia Tuhan kada tahu nitu. Cuma nang jelas kiamat tu memang parak. Itu jelas nitu. Cuma pabila-pabila terserah Tuhan. Wasa'atu hakaza, kiamat seperti ini. Memang parak sudah. Sabbahatkumus sa'atu wa massatkum. Sabbahatkumus sa'atu wa massatkum. Ya kah? Berpagi-pagi akan kalian oleh kiamat, bisa. Begitu baisukanan, dong, terjadi kiamat. Bisa. Wa massatkum, dan bersore-sore akan kalian oleh kiamat. Bisa jua. Nang datang jelas kiamat tu datang mendadak. Bisa babaisukanan datang kiamat. Bisa kakamarian, bisa jua. Terserah Tuhan nah. Ana aula bi kulli mu'minin min nafsih. Ana, aku, jar Nabi, aula, paling utama, bi kulli mu'minin, dengan tiap urang baiman, min nafsih, dari dirinya. Bila handak salamat, utamakan Nabi. Bila handak salamat, ikuti jalan Nabi. Nang kaya apa haja kita, nang kaya apa haja sibuknya kita, tinggal kalahakan kesibukan diri, kalahakan kesenangan diri, kalahakan keinginan diri untuk keinginan Nabi, untuk kesenangan Nabi, untuk kebahagiaan Nabi. Nah, itu. Kita bahagia nang kaya ini, Nabi bahagianya kaya itu, turuti kebahagiaan Nabi. Kita inginnya ini, Nabi inginnya itu, turuti keinginan Nabi. Nah, bila handak salamat, ana aula bi kulli mu'minin min nafsih. Aku paling utama dengan setiap orang beriman dari dirinya sendiri. Bila handak salamat, bila handak salamat. Kesenangan diri guring subuh nih. Nabi kada senang, berarti hukumnya makruh guring subuh tu. Senangnya apa Nabi? Kita mempelajari hadis sidin, mempelajari artinya syariat sidin. Senang Nabi itu. Nah, dituruti nang kesenangan Nabi itu haja. Jangan kesenangan saurang nang diutamakan. Man taraka malan li ahlih. Barang siapa meninggalkan harta. Man taraka mala, barang siapa meninggalkan harta. Fali ahlihi, maka bagi keluarganya harta nita. Nah, orang sugih misalnya, banyak berduit, mati, duitnya sagan siapa? Duitnya sagan siapa? Sagan keluarganya nang mewaris. Jadi kita bahimat-himat mengumpulakan duit, bahimat-himat mengumpulakan harta. Bahimat-himat becari, ditabung, dikumpulakan. Mati, kada sampai menikmati, rugi banar kita tuh, rugi banar. Wa man taraka dainan, barang siapa meninggalkan hutang, mati betinggalan hutang. Au daya'an, atau meninggalakan anak buah. Daya itu iyalan wa atfala, anak buah. Nah, siapa maninggalakan hutang, mati batinggalan hutang, kada kawa membayarinya, dasar kada kawa bayarnya. Inya tu bahutang tu untuk keperluan rumah tangganya, untuk keperluan anak bininya. Kada kawa bayar, dasar kadada duitnya, mati. Atau maninggalakan daya. Daya itu apa? Anak buah tadi. Inya kada bahutang, cuma inya mati batinggal anak bini. Harta kadada ditinggali. Banyak kalo orang-orang miskin mati, anak kada ditinggali, nang diwarisakan sagan anak bini tu kadada. Nah, tanang haja jar Nabi, fa ilayya, maka kepadaku, wa alayya, dan atasku tanggungannya. Han. Nah, ikam jangan aneh bila urang tu bujur miskin, dasar kada mampu inya bayar. Mati batinggalan anak, bini paribasanya jua, kadada harta warisan. Begitu dasar bujur-bujur miskin sidin nih mati. Tu anak urang tu bisa beduit. Kenapa? Karena Rasulullah nang menanggungnya. Rasulullah nang menanggungnya. Nabi mamadahi nih. Asal urangnya tu baiman. Wa ana waliyul mu'minin. Aku walinya urang baiman. Aku nang maurusinya urang baiman. Ujar Nabi ini nih hadisnya. Wa ana waliyul mu'minin. Aku yang maurusi urang baiman. Nah, itu ja. Urang-urang di sekitar ikam nang urang-urang miskin, nang abahnya mati, nang anu tuh. Han. Kadada baharta, anak bini tu ditinggali kadada, kadada warisan. Tapi hidupnya bisa nyaman ha. Bahkan bisa jadi urang sugih ha. Apalagi mun anaknya tu mau menuntut ilmu, mau mengaji, mau menjalani nang disuruh Rasulullah, nyaman hidupnya. Karena begitu urang tu mati, inya baiman nih, ini urangnya urang baiman, mati, harta kadada diwarisakan lawan anak dah. Nabi nang menanggungnya, Nabi nang menanggungnya, Nabi nang memeliharanya. Cuma inya narai kada merasa. Ada urang, ada nang bubuhan anak yatim tu nah, abahnya mati, mamanya mati, hidup ha inya. Urang asi-asinya membantu inya, asi-asinya membantu inya, handak menyekolahakan inya. Itu siapa nang membukaakan hati urang tu nah sampai kaya itunya? Allah kalo. Berkat siapa? Berkat Rasulullah. Berkat Rasulullah. Gitu. Jangan khawatir ikam. Jadi di kitab Jami'us Shaghir ni banyak nang habar-habar nah ikam. Nang kada tahu, kada suah mendangar kitab. Ini nang Nabi pang. Ujar Nabi, "Amma ba'du." Adapun sesudah itu, sesudah Nabi alhamdulillah, salawat, nih khutbah Nabi nih. Ujar Nabi, "Fa wallahi, demi Allah, inni, sesungguhnya aku, la u'thir rajula, sungguh memberi aku, ar-rajula, akan seseorang. Wa ada'ur rajula, dan aku tinggalkan akan yang lain. Ar-rajula, akan orang lain. Nang lain kada kubari, aku memberi seikung nini nah. Nang lain kada kubari. Kenapa?" Nah, ini nah. Padahal jar Nabi, "Walladzi ada'u," urang nang kutinggalakan itu, nang kada kubari itu, "ahabbu ilayya," lebih dicinta kepadaku, "minalladzi u'ti," daripada urang nang kuberi. Masalah dunia. Nabi dapat harta. Sekali Nabi tu memberi si A haja. B kada diberi Nabi. Kenapa mati A haja nang diberi Nabi, B kada diberi Nabi? Padahal B itu lebih dicintai Nabi daripada si A. Kanapa Nabi hanya memberi kepada A, B kada? Kanapa? Karena Nabi tahu si A ni imannya lemah. Bila kada diberi, kaina bisa-bisa macam-macam menyambati Nabi. Celaka inya. Bila kada diberi si A nang ini, bisa macam-macam kaina hatinya menyangka Nabi, maitirat Nabi. Kada diberi Nabi. Bila kada diberi Nabi, A ni kena, wah, Nabi pamalar, celaka kena inya, ahli neraka. Bah, Nabi betimpap kada memberi diaku. Celaka inya karena maitirat Nabi. Sementara si B nang ini, si B ini apa? Nabi tahu kekuatan imannya, kekuatan cintanya lawan Nabi. Biar kada diberi Nabi, hatinya tetap kawa sangka baik lawan Nabi. Biar kada diberi Nabi, hatinya tetap cinta lawan Nabi, kada berubah. Han, itu bisa nih. Karena ini masalah dunia pang. Nabi tahu, bila kuberi aja Nabi, kaina inya ni jadi rusak, kaina maurusi dunia inya. Kada karuan lagi baibadat, kada karuan lagi baamal. Nah. Walakin, tetapi, u'ti aqwaman, memberi aku akan beberapa kaum, lima ara, karena sesuatu yang aku lihat, fi qulubihim, pada hati mereka, minal jaza'i wal hala'i, daripada bersangatan rakus, bersangatan tamak. Jaza dan hala itu sama pada rakus artinya. Di hatinya, di hati seseorang nih, Nabi kan kasyaf, melihat Nabi bahwa hatinya itu masih ada cinta dunia. Masih ada cinta dunia. Nah, dari cinta dunia itu kan timbul rakus, handak banar lawan dunia. Nah, jadi Nabi itu mengobati bubuhan sahabat itu, memperbaiki hati buhan sahabat itu bagamatan. Nah, jadi ditulusakan Nabi dahulu sakira hatinya jangan rusak. Karena inya ini kan maharap banar diberi Nabi nih. Bila kada kuberi, jar Nabi, bila kada kuberi, hatinya pasti kena basangkaan macam-macam lawan Nabi. Bisa menyambati Nabi lagi, bisa benci lagi lawan Nabi. Bah, Nabi batimpap, Nabi kada adil, Nabi anu. Nah, lalu untuk menyelamatakan itu, untuk menyelamatakan, dibarii oleh Nabi. Bahkan ada buhan sahabat itu nang Nabi, cara Nabi mengobati buhan sahabat tuh, dipuasakan Nabi, ibarat makan tuh lah, dikanyangakan Nabi, sampainya dulak surang. Ada sahabat tuh minta lawan Nabi harta, beri Nabi. Wahai Rasulullah, minta lagi, beri sidin. Wahai Rasul, minta lagi, beri sidin. Nah, apakah diberi sampai nang di tangan Nabi ini habis? Nah, tangan Nabi ini habis. Nah, hanyar Nabi anu, mamadahi. Jar Nabi, ikam tahu kalo, jar Nabi. Nah, samuaan nang di tanganku kuberiakan ka ikam habis. Lalu jar Nabi, ketahuilah, jar Nabi, tangan di atas nang memberi itu lebih mulia, lebih baik, lebih terhormat daripada tangan nang di bawah nang mainta-inta. Ucapan Nabi itu nah langsung mengena di hati sahabat tadi. Nang asalnya berpenyakit, nang asalnya rakus, nang asalnya tamak, nang asal cinta dunia. Inya bersumpah mulai hari itu jua inya asa ditampar di muha. Nah, ujar ulun Rasulullah bersumpah. Ulun bersumpah kada akan sampai ulun mati, sampai ulun mati kada akan minta lagi lawan siapapun. Kada akan minta lagi lawan siapapun. Nah, sumpah sahabat tuh. Sampai Rasulullah meninggal, sahabat tuh kada pernah lagi minta-minta. Ada handak tu pang. Bahkan ada, bahkan ngaran sahabat tu kan ada tunjangan, ada gaji, ada gaji. Jadi jar presiden waktu tu Khalifah Umar bin Khattab, anu, ambil gaji ikam. Kada hakun lagi inya. Kada handak minta tu pang lagi. Walaupun handak diberi, kada hakun menyambut inya. Kan ngaran diberi itu napa di tangan di bawah. Nah, handak dijulungi gaji, menyambut, diberi artinya nih. Kada hakun. Kada hakun lagi tu pang. Sampai mati, kada hakun lagi menerima pemberian orang, apalagi nang minta sakira diberi. Menyambut pemberian orang aja kada hakun lagi. Nah, itu cara Rasulullah mendidik tuh. Wa akilu aqwaman ila ma ja'alallahu fi qulubihim minal ghina wal khair minhum Amru bin Taghliba. Wa akilu, dan aku menyerahkan, menyerahkan kepada Allah, aqwaman, akan beberapa kaum daripada sahabat. Kuserahakan ke Allah Ta'ala masalah rezekinya, kada kuberii inya. Kada kuberii, kuserahakan aja ke Allah Ta'ala, jar Nabi. Kanapa? Ila ma ja'alallah, kuserahkan beberapa kaum dari sahabat, kada kujujulungi. Kamana? Ila ma ja'alallah, kepada sesuatu ja'alallah, yang menjadikan Allah, fi qulubihim, di hati mereka, minal ghina, daripada sifat qanaah. Ghina tu asal arti sugih, qanaah. Di hati mereka Allah jadiakan sifat ghina, sugih, qanaah, merasa cukup apa nang ada, jadi kada perlu beinta inya. Karena di hati mereka ada ghina, sugih hati. Walaupun harta kada banyak, duit kadada, tapi inya sugih hati. Wal khair, dan kebaikan. Hatinya dipenuhi dengan kebaikan, cinta kepada Rasulullah. Jadi kada perlu lagi kuberi duit, kada perlu lagi kujulungi duit, jar Nabi. Minhum, setengah daripada kaum itu, Amr bin Taghliba, Amar bin Taghliba ngarannya. Luar biasa Amar bin Taghliba nih. Jadi kalau guru tu kada tapi membuat ikam saruan, baik haja tu jua. Guru tu sayang mungkin ikam bila taka saruan tu ikam artinya bisa balilihat nang kada karuan tampuh kah. Ikam baik di pesantren aja sudah membacai kitab, mutalaah kitab. Jadi bila saruan tertinggal, saruan tertinggal, sangat baik haja lawan paguruan. Jangan maraju, apalagi menangis, apalagi amuk. Nangis, napa? Ada umpat saruan ya. Ada umpat saruan tertinggal tarus. Nah, sangka buruk lawan paguruan. Tapi di Bungin ni saruan tulai saurang lih. Sampai bulan Mulud itu kulir saruan dipaksa, paksa. Aina ikam bila saruan, bila santrinya banyak, kaya di Barabai tuh. Putra-putrinya 2000 tuh. 2000 orang. Paksa saruan begilir. Kebanyakan. Nah, pesantrennya parak 35 tahun sudah. Pun kita ni hanyar 6 tahun jalan 7 tahun. Kemudian amma ba'du. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah, wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Wa ma'nal hadisi, bermula makna hadis, kullu amrin dzi balin la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa aqta, abtar, ajzam. Itu maknanya apa? Kullu syai'in, tiap-tiap sesuatu, lahu, bagi sesuatu itu, syarafun, kemuliaan, wa azamatun, dan kebesaran. Au, bisa jua maknanya au, atau, kullu syai'in, tiap sesuatu, yutlabu, yang dituntut, au yubahu, atau yang dibolehkan. Au, atau maknanya, kullu syai'in, tiap sesuatu, lahu qalbun, bagi sesuatu itu hati. Ai, maksudnya, yamliku, menguasai sesuatu itu, qalban, akan hati. La yubda'u, tidak dimulai sesuatu itu, bisababi dzalika syai', dengan sebab itu sesuatu, bi bismillahirrahmanirrahim, dengan mengucap bismillahirrahmanirrahim, fahuwa, maka sesuatu itu, kal hayawani, seperti hewan, al maqtu'i dzanbi, yang terputus buntutnya. Kada bungas lagi dilihat, kada sempurna lagi. Au, atau, kaman quti'at yadahu, seperti orang yang diputus dua tangannya. Au kaman dzahabat anamiluhu, seperti orang nang hilang jari-jarinya. Au kaman, seperti orang, bihi, dengan orang itu, juzamun, penyakit kusta. Penyakit kusta nang pagatan anggotanya tunggal dikitan. Nah, persamaannya di mana? Fi naqsihi, pada kurangnya, wa aibihi, dan aibnya, cacatnya. Syar'an, pada syariat, pada agama, perkara itu dipandang cacat, walaupun dilihat kadada. Kam menggawi nang apakah? Bila kada bebismillah, itu dari pandangan agama itu cacat sudah. Wa in tamma hissa, sekalipun sempurna, hissan, pada pandangan mata, pada pandangan mata, pada zahirnya sempurna aja. Ikam bemasak kada bebismillah, secara zahirnya masak aja masakan itu, secara zahirnya masak aja masakan itu, tapi secara agama itu kurang. Napa kurangnya? Kurang berkahnya. Makan ikam kada bebismillah, secara kasat mata ikam kanyang aja makan, tapi secara agama kurang berkahnya. Ibarat ikam makan tuh bebismillah, kanyang. Kada bebismillah, kanyang jua. Tapi hasil daripada makan ikam tadi, seandainya ikam membaca bismillah, maka dengan sebab makan tadi ikam mungkin berapa banyak dapat taufik hidayah dari Allah. Karena ikam sudah kanyang, lalu Allah beri taufik hidayah, napa? Kawa ikam membaca Quran, kawa mutalaah kitab, kawa belajar, kawa menuntut ilmu. Barakat napa? Barakat kanyang tadi parut sudah. Kanyang napa? Kanyang dari makan. Makan nang mana? Makan nang bebismillah. Nah, itu berkah ngarannya. Amun ikam kada bebismillah, napa? Kanyang ai. Tapi dari kanyang makan tadi, mata mangantuk, handak guring haja pikiran. Nah, itu. Wakhtulifa fil basmalati, dikhilafkan pada ucapan basmalah. Hal hiya ayatun minal Fatihati, apakah itu ayat daripada Fatihah, wa min kulli suratin, dan dari setiap surah? Nah, fa inda Malikin, maka menurut Imam Malik, annaha, bahwasanya itu basmalah, laisat ayatan minal Fatihati, tidaklah ayat daripada Fatihah, wala min kulli suratin, dan kada jua dari setiap surah. Artinya di Makkah itu mazhab orang-orang mazhab Malik itu inya kada bebismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Langsung aja. Wa inda Abdullah ibn al-Mubarak, menurut Abdullah ibn al-Mubarak, annaha, bahwasanya Fatihah, bahwasanya basmalah, annaha, bahwasanya basmalah, ayatun min kulli suratin, ayat dari setiap surah. Kalau Imam Abdullah bin Mubarak, sidin mengatakan bismillah tu ayat daripada setiap surah nang di Quran itu. Wa inda Syafi'i, menurut pendapat Imam Syafi'i, annaha, bahwasanya basmalah, ayatun minal Fatihati, ayat daripada Fatihah. Wa taraddada, dan ragu, dan berbulak-balik Imam Syafi'i, fi ghairiha, pada selain Fatihah. Al-Baqarah pang. Nah, di situ riwayatnya dua. Ada mengatakan artinya itu bagian daripada surah Al-Baqarah, ada mengatakan kada. Pokoknya nang kalau di Fatihah itu Imam Syafi'i dengan tegas mengatakan bahwa bismillah ayat daripada Fatihah. Kalau di surah lain pang, lain pada Fatihah, nah itu sidin artinya berbulak-balik. Ada dua kaul, ada mengatakan bagian daripada setiap surah, ada mengatakan kada. Walam yakhtalifu, dan tidak khilaf ulama, fiha, pada basmalah, fin Namli, dalam surah An-Namal, fi addiha, pada membilangnya basmalah, minal Quran, bagian dari Quran. Nah, kalau di surah An-Namal ada innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Nah, itu dasar ayat daripada Al-Quran. Inni ulqiya ilayya kitabun karim, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Ada di surah An-Namal nitu bunyi ayatnya. Wa min khawasiha, setengah khasiat basmalah. Nah, setengah khasiat basmalah, idza talaha, apabila membaca seseorang akan basmalah, indan naumi, ketika hendak guring, ihda wa isyrina marratan, 21 kali, jangan kurang, jangan labih. Amina, amanlah dia, min tilkal lailati, dari itu malam, minasyaitani, daripada syaitan. Wa amina baituhu, dan amanlah rumahnya, minas sariqati, daripada kemalingan. Wa amina, dan amanlah dia, min mautil faj'ati, daripada mati mendadak. Wa ghairi dzalik, dan selain yang demikian itu, minal balaya, daripada bala-bala musibah. Asal babismillah ikam guring 21 kali, aman daripada gangguan syaitan, aman rumah daripada kemalingan, aman daripada mati mendadak, wa ghairi dzalik, selain itu daripada bala musibah. Ibarat rumah tu lah di pinggir jalan, handak guring bismillahirrahmanirrahim 21 kali, kada cagaran rumah tu nang di pinggir jalan dah, kada cagaran taranjah mutur satum. Nya ada orang rumah di pinggir jalan, pas motor nah kalalajuan, motor truk sampai taka rumah saurang. Akibatnya nang dalam rumah tu mati. Mati taranjah motornya uling, kalau motor kada tahu kita. Nah, motornya uling, akhirnya taka rumah nang di pinggir jalan nang itu. Nah, seandainya babacaan Bismillahirrahmanirrahim tu handak mati, handak mati aja handak guring. Nah, handak guring baca Bismillah, aman daripada mati mendadak dan lain-lain musibah. Aman, aman, aman. Afadahu Ahmad As-Sawi. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah, wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah, nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Wal murakkabu, bermula murakkab, yang tersusun, ya. Al-kalamu huwal lafzul murakkabul mufidu bil wad'i. Bermula kalam menurut ulama nahwu, yaitu lafaz al-murakkabu, yang tersusun. Maksud tersusun tu napa? Wal murakkabu, bermula murakkab, ma tarakkaba, sesuatu yang tersusun, min kalimataini, dari dua kalimat, fa aktsara, atau lebih. Ka, seperti, ka, seperti, qama Zaidun, kalimat qama Zaidun, wa Zaidun qaimun, dan seperti kalimat Zaidun qaimun. Kan, qama Zaidun dan Zaidun qaimun. Wal misalul awwalu, bermula misal pertama, yaitu qama Zaidun. Itu fi'lun wa fa'ilun, yaitu fi'il wa fa'ilun, dan fa'il. Nang mana nang fi'il? Qama. Mana fa'il? Zaidun. Nah, itu misal pertama, qama Zaidun. Fi'il qama. Fi'il napa? Fi'il madhi. Itu. Qama, qama, qamu, qamat, qamata, qumna, qumta, qumtuma, qumtum, qumti, qumtumba, qumtuma, qumtunna, qumtu, qumna. Qama fi'il madhi. Zaidun fa'ilnya. Tasusun kalo ngarannya. Artinya qama Zaidun itu tersusun dari fi'il dan fa'il. Wa kullu fa'ilin marfu'un. Dan bermula tiap-tiap fa'il marfu'un, yaitu dirafa'kan hukumnya tu. Qama Zaidun. Nah, itu nahu membahas tu. Zaidun. Kanapa mati kada dibaca Zaidan? Kanapa mati kada dibaca Zaidin? Karena Zaidun jadi fa'il ulih si qama. Telah berdiri ulih si Zaid. Siapa nang berdiri? Zaid. Siapa nang berbuat? Kan berdiri itu satu perbuatan. Siapa nang berbuat berdiri ini tuh? Si Zaid. Maka Zaid itu fa'il. Maka ketika membaca lafaz Zaid, mesti dirafa'kan Zaidun. Kenapa mati Zaidun? Rafa'nya dengan dhammah karena isim mufrad. Fa amma dhammatu fatakunu alamatan lirraf'i fi arba'ati mawadhi'a, fil ismil mufradi wa jam'it taksiri wa jam'il muannatsis salimi. Apa lagi? Apa lagi? Nang dibaca tadi apa? Hah? Apa? Han, mati membaca tuh. Masuk tuh membaca, nang lain baca jangan begaya, jangan guring. Paling tidak ai dulu kada hafal dahulu. Kada hafal, tapi dibaca. Karena katuhukan dibaca hafal aja. Napa gunanya kawan membaca seorang guringan aja. Apa? Ujar Guru Sekumpul, bila ikam nih, ikam sabungul-bungulnya nah, ikam kada dapat, ikam nih kada paham mau ngaji kitab nih. Waktu di pesantren, biar bungul, tapi ikam hafal Jurumiyah nitu, barakat karamat pengarang Jurumiyah, kaina ikam bisa membaca kitab. Guru Sekumpul madahi, siapa handak bisa membaca kitab, hafal Jurumiyah di luar kepala. Bila nang marasa kada pendapatan lah, marasa kada dapat lagi membaca kitab, hafali Jurumiyah, lancari membaca Jurumiyah. Sebelum hafal tu lancar dulu ikam baca Jurumiyah, nyaman tu ikam mahafal. Fa amma dhammatu fatakunu alamatan lirraf'i fi arba'ati mawadhi'a, fil ismil mufradi wa jam'i taksiri wa jam'il muannatsis salimi wal fi'lil mudhari'i alladzi lam yattasil bi akhirih. Nyaring ha syai'unnya. Bacai Jurumiyah tu baca itu. Lancar dahulu membaca Jurumiyah nitu, mahapal nyaman tu. Mun ikam langsung mahapali, membaca haja kada lancar, lambat mahapal nitu. Aku ni beturun ini tahulah, beturun belajar ini nah. Daripada kahandak sekira bahan niatku sekira buhan iki bisaan baca kitab. Pada ini kitab kelas satu nih. Kada ada apa-apa, aku sambil membaca kitab jua. Kena ada kotak kuning kena buhan ikam ni nah. Napa jadi ini nih? Fa'il. Napa alamat fa'ilnya? Apa dhammah? Napa bunyinya? Nah, ada tuh kata kuning. Buhan nang kelas anamnya, kelas limanya, kelas ampatnya, nah. Mun kelas satunya kada dahulu. Nah, bila dapat tarusnya bisa aja dapat hadiah kena. Umrah kah? Bayar masing-masing. Kena di Santriah kena ada ai, kena jua aku betakun-takun, balum lagi tuh. Balum ada nang belajaran kena saminggu sakali kah di Santriah, balum lagi. Awaknya masih balum stabil banar lagi. Jadi napa nene? Jadi mubtada. Napa hukumnya? Rapa. Napa alamat rapanya? Itu kena. Napa bunyinya di Jurumiyah? Jurumiyah aja dahulu. Kada usah gin, napa di Alpiyah? Mana Alpiyah dahulu, Jurumiyah gin. Wal misalu tsani, apalagi nang belajar balaghah. Di napa nene? Tasybih. Napa adatu tasybihnya? Napa wajah syabahnya? Apalagi belajar mantik. Mantik, napa nang ini? Tasawur, napa nih? Tasdik. Wah, balum lagi nitu. Apalagi belajar arud. Bahar napa nang ini? Bahar tawil. Napa timbangannya? Paulun, mapailun, paulun, mapailun. Bahar napa nini? Bahar rajas. Banyak lagi ilmunya nang ikam balum mangaji ni. Jangan marasa pintar. Marasa pintar haja gin. Jangan. Apalagi marasa alim. Alim tu al ilmu fis sudur, al ilmu fis sudur la fis sutur. Ilmu itu di hati, bukan di tulisan. Biar kitab banyak 10 lamari, tapi di hati kada napa-napa. Ilmu tu di hati, bukan di penampilan. Kalau misalnya bila sudah berpenampilan, bebulang ganal, sudah jadi alim, lain. Kalau bila sudah jadi penceramah, jadi tuan guru, jadi alim, kada. Ilmu tu nang di hati, bukan nang di penampilan, bukan di bulang, bukan di status. Oh, bila jadi pengasuh pesantren, alim sidin tu, kada. Kada musti urang jadi pengasuh pesantren tu alim. Banyak urang nang pengasuh pesantren kada bisa baca kitab, banyak. Nah, inya beduit. Bakawan urang-urang nang beduit, ulahkan pesantren, jadi pengasuh. Jadi pimpinan pesantren. Banyak itu kasusnya. Kada bisa ada membaca kitab. Ai, buktinya kaya tahfiz Quran, rumah tahfiz, pimpinannya hafal juz amma haja kada. Nah. Banyak nitu. Wal misalu tsani, misal kedua. Nang mana misal kedua, nang mana? Hah? Misal kedua nang mana? Hah? Nang mana? Zaidun qaimun. Ini sudah mulai aktif ya, ulun bubuhan ikam ni kena segera jangan guring. Ini belajar nahu nih, amun belajar kitab nang lain kada kawa ditakuni dahulu. Ini karena ini artinya harus ada interaksi aku lawan ikam buhan. Wal misalu tsani, misal kedua. Nang mana misal kedua tadi? Zaidun qaimun. Nah, misal kedua, Zaidun qaimun toh, itu mubtadaun wa khabarun. Mubtada dan khabar. Nang mana nang mubtada, nang mana? Hah? Aku umum aja dulu betakon, kena betujuh urang nih. Nang jadi mubtada nang mana? Zaidun. Napa alamat setiap mubtada, napa hukumnya? Napa alamat rapanya? Dhammah. Napa bunyi dalilnya di Jurumiyah? Ranai. Nah. Al mubtada huwal ismul marfu'u al ari anil awamilil lafziyati. Nitu bisa ha? Itu. Mubtada tu isim. Zaidun isim kada? Napa alamat isimnya? Hah? Tanwin. Napa bunyi di Jurumiyah? Fal ismu yu'rafu. Hah? Fal ismu yu'rafu. Hah? Fal ismu yu'rafu bil khafdi wat tanwini. Ikam bila aku handak mulai ni kena ada gampang-gampang. Kutakuni tarus kena. Tu nang baumum aja dulu mun batunjuk. Napa aja kok ini ikam tahu ai. Ada nih pemanasan aja dahulu. Wal misalu tsani, misal kedua, mubtadaun, mubtada, wa khabarun, dan khabar. Mana habarnya? Mana habarnya? Qaimun. Wa kullu mubtada'in, tiap-tiap mubtada, marfu'un, dirafa'kan, bil ibtida, dengan ibtida. Nah, ibtida itu amil maknawi. Kadada lafaznya. Kanapa mubtada itu rafa tinggi? Karena inya pamulaan. Ibtida tu amil maknawi. Amil maknawi tu secara makna haja inya, kadada lafaznya. Mati kaya Zaidun, adalah sebelum Zaidun lafaz? Kadada. Amun qama Zaidun, Zaidun tu fa'il. Nang marafaakan si fa'il ni napa? Ya fi'il. Zaidun tu kanapa mati rafa? Karena ada qama. Jadi qama itu nang marafaakan Zaidun. Ada nang Zaidun qaimun pang. Zaidun qaimun tu mubtada, si Zaidun tu mubtada. Siapa nang marafaakan Zaidun? Kadada amil lafzinya, amil nang lafziyahnya tu kadada. Nang ada cuma amil maknawi. Secara makna, napa? Inya pamulaan, lalu dirafaakan, ditinggiakan. Matinya artinya tu, tapi ibtida tu ada artinya. Urang bahari tu maarti, sakira ikam pinandu, oh, ini jadi mubtada. Lalu artinya kaya ini urang bahari maarti, Zaidun qaimun. Bermula Zaid. Nah, bermula tu ya ibtida tu. Nah, Zaidun qaimun. Bermula Zaid. Nah, bermula tu makna daripada ibtida. Ibtida tu permulaan artinya. Dari segi lafaz kadada, tapi daripada segi maknanya ada, ya bermula tadi. Zaidun qaimun. Bermula Zaid, qaimun, yaitu berdiri. Wa kullu khabarin marfu'un bil mubtada. Setiap khabar dirafa'kan dengan mubtada. Wa kharaja bil murakkabi, keluar dengan murakkab, al mufradu, mufrad, ka Zaidin, seperti kalimat Zaidin. Fala yuqalu lahu, maka tidak dikatakan lahu bagi kalimat Zaid, kalamun aidha, kalam pula, indan nuhati, menurut ahli nahu. Jadi mun ulama nahu, kalau sekadar Zaid itu kada murakkab karena tersusun dari satu kalimat haja, yaitu Zaid. Satu kalimat Zaid itu kada murakkab. Bila kada murakkab, otomatis kada kalam. Kadada pembicaraan di situ. Kadada pembicaraan, kadada pembahasan di situ. Kemudian wal mufidu ma afada faidatan yahsunu sukut minal mutakallim wassami alaiha ka qama Zaid wa Zaidun. Wallahu a'lam. Al-Fatihah.